Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana. Selamat sore. Komason lagi nyantai di warung kerja sampingan kok. Kerajo manjat sepatu, manjat terompa. Kok. Kau ada banangnya sana. Sudah lah. Manjat sepatu, banang kau bisa jadi pantun. Laba guluang banang panjai. Banyak bana pagunonyo. Asa yakin sama baniai. Lamo je lambe kadape jo. Lah runci yang cendo panjai. Di elo banang tawao jo. Di manyo denai ndak karumi. Sedang bansai sigenyang tibo. Ba gati sana.